Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. APHLC spokesperson ang tong intiga harapan areng ahu kapaso apu thagrai komsai khia tum along lam hoi ke paleda kache chok kache thengpen ke ajada sonta chunun e son si ke dam tang jangmi poni phaing kora ke thom arni ajo por phai krei sira achitem apor malom phuloni constituency arlo along phuloni constituency VDC dhoniram rong hang japon si ang tong intiga tharlapen ari sangho banghini atum aphan areng ahu ke paso lapen central APHLC asai hem ki pripi lapen inut banghini aphan ke ther ke hap aputhak jangmi poni phaing kora pli arni uttor borbil loring thepi police outpost along lam hoi binang koklo pusi central committee kongchon bang sargeri rong pharpen pachinipong Lapen rad aphan ke pachini pon thuke non ason lason ke ther ke hap ke chok chedo pulotangte non ephoi ke APHLC asong penta langding delo lapen do joy jelo puta rad aphan pachini pon loring thupi outpost lo ne tum ka bang na ko the bang lai lo tumi tarik kon ho tumi bangge toni tui tarik kora ka mani tum di pulong APHLC mega rally pedolo ongdung tum langsi so semuni chetong lo ang par ka cha dam un hur bang dak puluni constituency along la pulunia hitia dungama tum ka chinia teng pulotang hala RSS office dungama dak puluni along BJP ya songja potu dhoni teron kali dhoni rong hang ni dhoni rong hang VDC chairman bu apan hala long thang ejang punai pine inti ni long thang inti lapan ka mane tu ma alang itu ma geng atu ladak tuara long ton persi la APHLC Central Committee along spokesman ang tong inti lapan ka muniram terang hamren pen lapan ka sadrak terang ni labang thom atuma phan gari ben san porsi alang dhaman areng hu pap pono lapen hala inuta terang samu phana bang ka kenang theng lo ang hopen na bijang lo ang om kar dep ka do pen po hedi areng sulai tum theng lo asala bang thom dhaman areng khapa phojo ni sei pini tum puluni constituency along wang si APHLC hoi pen wang si la dak loring thipi outpost along tum dak in charge atom jing ki thano la pen not FIR tami tum ipidam lo ada khawragat police station lo lasi pini dak social media hoi pen mate la social media hoi pen li Karbi Anglong arat phan ka penchiting gang tung hello especially nanon BJP long ke do gunda tu dei BJP long ke do gunda tu non la MLA atum ben chenglok MEC la pen ga IE matum CE matum bang la nang lit ma gunda phan bang chekhang pamitu athening kan phot trok aprang ke ni tum APHLC tum ga rona teng pen pusini tum ke nang dodun joy chot tapi ning pen anam bang ke ni tum na khang khelo lage pen khang unelu la pen ka che chok ka che theng se ning hangar pulotan te ni tum ta hek mati ha BJP tum na ane wan si cho ni tum ne APHLC na ane wan si ke cho gente aku nali tum long dale gunda ke do kali ke muthena tum power pu phan chot gente lasi ka che chok ka che theng la hai jong se nang ning ke hangar rona teng se nang tum daming tum te pulotan te monali tum amune tum jong se phoset pulotan te la tum APHLC nang kori athenil tum ke nonan ta pinian se APHLC komania BJP aphan areng ka po konania BJP aphan office along ni tum ka teng kheng dam konania BJP flag kang sek ni tum ave lage non ke areng pa pochota kali dak la 3 star along center boyar dong APHLC asai hem tame dak bange to pre lord mati ha halang no lab loken flag nang sek lab loken te ha la chota kali hala dak ke klembang la dak rensing rong pi rong long APHLC songja po monsing ti pana chor phanta no pat pon tan se ha ke therdam no matin te lasi la puson ke ther ke hap ke la ke ni to APHLC bang na phiri ta kali la benali tum gar nam ta kali ayata kali pon na phere re la ke lasi BJP tum Karbi Anglong BJP tum na tum chongwai pamen dei la pining 2024 MP election pen bang ke nang le tum insam jin pen si election pathujima mate suluk sudak pen si pathu non dak lonin ti PIC bana pulo hauregat athana damon apen hauregat athana officer in charge mana cheto amon hata FIR pinon la pen SP la pen la DSP ka do tum la alang dum ching kilo la halo la pen pini pen bang la dak pen receive pen lo already receive lo la si non bang ke culprit la tum chini pamel lo la pen non next time pini pen ma jong si la puson thek long lo polo tang te la bang ke alang itum logel mas action and pit po non ta action ke anlo non ta itum FIR ke pi alang tum na receive no mati la halo la pen tu tan pamelo in charge tum non tan pamelo IC tum hanta political ISU bina ko se political party alam bina ko se election ro bina Dwarbagori BJP Youth Wing atumpen bike rally pen MP candidate Omar Singh Tisophan vote kerekpi
MP election nang tibok bom ajok Duarbagori constituency along pentami BJP ke hai misen a percentage kache palong vek ji aphan pini Duarbagori BJP youth wing atum pen MP candidate Omor Singh Tiso aphan dolamara angkang along bike rally pen vote kerek pi ajai me kedengpon Bangso ajai me along BJYM president Roman Teron ke Japon along ongdung BJP a party aphan aning kache thepar pik atum bike kapache jeng along chitodunsi RD dojot pen pachunpon dolamara pen dor Singh Tokbi Karbi Anglong news Pini badrili ke padu puthak la lo nili tum phan tum kaching hona em education em sa Richard Tok bila pen VDC chairman nang pin khara teng pen ni tum pini Duarbagori BJYM mate ni tum youths tum chepang room si ni tum lapu la do delamara area ni tum tokano ni tum si awareness system lo non kewang G 26 arni tum kadoga beta MP elections nang le la sila so por la so ki jok ni phani tum kaching honai a candidate sar Omor Singh Tiso alang li phani tum kadoga beta pidong ar janlong votes ke pajok lawi phan ni tum AC awareness a program ni tum deng lo la si ni tum pidam pe ni tum che thek dam lo ni tum ongdung adim ke ni tum BJP mate itu maching honai Omor Singh Tiso alang li phan si vote jok labji la pen alang li phan ni tum Duarbagori pen ongdung a vote pen ni tum pahai ni la son si nang che chak don ongdung adim ta si ning thepik la pen ning thelo ni tum non dhu MP elections mat ke mane majok tagali itum prime minister lo Narendra Modi alang li sa go puthot prime minister chi chu thulong lang la pen itum dak Karbi Anglong pen dame itum kaching honai candidate lo sar Omor Singh Tiso alang li si highway lang pusin itum ning thepon Santona rong hang pila pen Monsing Intia phan BJP along agunda atum ke ther ke habdam Politics ajoini donrap rongruk jirpi jirpo lapen khe hijan ang bongka charbu nang dokok titi sonsi kedam tangjang mi poni phain kora ke thomarni ajo jirlo apor phuloni constituency ke parlo center Chandra Singh Kro amikar Monsing Intia hem luddam choksi inut sar im ingti har sing ingti lapen ajirpo bangke thom atum nopak pontansi ke ther ke habdam Bonta kopai kimi pen ajok Monsing Ingti APHLC phuloni organizing seget abang avedet pen ajok areng ahu sojok plotlo Monsing Ingti lake inut phuloni constituency APHLC along organizing secretary lapen center branch along meipu arpu kedengdun abang phulu alang li rat aphan ke Japon ke mesen ajok rat atum kacheto dun pik pen ajok si BJP agunda atum abang ke ther ke habdam puta pherang ke thengnu nang pachini dun Lapen Monsing Ingti pen ke pachini ponki monat ne hem isi penia kisung chetong nang lok pulote sar emingti si adai che en nang jiputa pachini pon ajo baro baji ako tanglo lapen nilita mang hak lo mane hem check lo mane bang koi do amune tato nasi nang alju lo na lo inti ke pulo ma o bang belang ke hem abi kan masih kopenya kama nang litom laan tem apa ke bang baro baji apol silang lo baro baji kam lo baro baji ana tem ke bang ini kam silang lo oke pesin aku ini asa o di khatlan ke kini than di nang thanik dak cho ama jasta si than pamikan dei la meeting hai ta diri sedang kukan jalang litum ke bang thu resim chewan masih lalang tombang ke pucing kice kan pen tonang di sar lo penak kok kuman lalang di tombang adam ji lo aku la sekian ke bang sini kan bang kap report alam bang ke 1244 asapol ke bang ke bang ko bang ke gari ke khas ke bang ke gari ko kupine arisim chewan malang itu amala sekian ke bang koda bang ke ko masih ni hanang hel bang thang me jai ke pusom son lo ekdam imang antak kering lo lan ke phere non puta ne ok klem ni la la sila puson ke chithel ke chha ba bang pini ke na bang ke avidet nang po atheni di swar lo penak matiti masih te nang le abang phu tum phan chini ma ke bang abang phu tum phan ke bang abang phu bang ke là lo những tâm sâu khác khác như tôi lo là bé sao im tị mà nè bên nắp bên nàng tụm chỉ ba chục luôn mà nàng nàng kia mà tới chỉ ba chục lát mà nàng kia
kusi nang pula he kasi cepat suluk kita nang nang hang lo cepang sam jendang nang lo nang kiri ring kusi nang pula he kasi pena nang tembang ini pak nang paci rob jom sisare long sap tik sap nang ten nili tum karjulong ateng te nupak nukega arsim cewan pu ahok ma hala nili tum masor he halsing alang li kan non ni alang ci pulam le he ni nang jang ji ong man ni lin ni ik kanang kur pro wa choi ta ve gam san nang ilok nupak chubon thitu traktor long se bat ko api bang ako ci andam ci dok se otan aman ni bang e phiri rat lo man la sar im bang ke hol jun ki jun kang ri pen ma ti di ni padok pi lo ni lam sam pen lok se tham son kan di son kan di aja sita ner lo son se tham ching ki ma si chok chi ma hala ka chi phota nang di pen jung jung kali ka chi pho nang tum hala sen son ta se chi pho lam pon nang di jung jung ke ni tham jong ki pu ba ka chi ma si chok chi ma la son se ing sai nang non son ki ten mo lo ba ya le he ma si la sa im bang ke hem pa tu joy lo po hem si to po ni po man ke hem chok man di jakan an si ni di arsar lo pena ka po berenta ja kan no aja belum lo da kan hem chok ama ko antam ki dur ni akin nang ta plot le he masih bang ajat pen na bang nang kiri ri mane rolling la pulo ni pini he masih nang kiri ri si nang tang lo ase ni ajak ki dinga phan non ta chi pheri o non ta jo presnit do nai si do ko kok lo sita la pini pen na bang ki la sona chi ni la vetera karbi jan pucing honra mane la son an bang ke nang khel nang hab nang ni lo se choneng ri kon wa lang ni tam tham ta ni hen pen choneng ri bang ke akhe hodai si dak che tong mati hodi ke bang bang akhe an di tai si ver lo rong ver rong thak na hodi asikar bi jam chin sora ni li phanda son pini pen nang health ke der ji phas choneng ri le sampai la solam pulsa ke batin di ada nama ini deadlo talang di ini hin pen la puson ke thana bangke ada ke kicok cipin lo ajo jiro lo por karo baji apor matai si dam lo la pen baji si cok kai kai apor matai si hem dam pen mon sing ti han ti dam men pen hem thor pulutang te la bangke kicok cipik lo poluma pulutang te alang litum la somsia ningge matha tailo alang le phan ke hoitu apran and deji attempt to murder hala so phansi alang litum ke matha to tanglo tailo le lasi alang litum la pusona kam ke claim bang ke nilitum pen ke condemn lo la pen ke nilitum prap jin pen la so alang litum aphan la non sari mingti la pen harsing ti la pen ke kape ka tumhan no pak ot pon tan pen si la puson ke ther ke habdam pul rang te la bang ke attempt to murder lo labang so rona bangke justice long de te lapen sari minti note employee samune sakuri choklem mabang phu ulutang te alangli politics non bjp party long chi jogdun thorpen alangli inti hem hemalong jiro por baji sia por ke dam pu bangke lake ot lang no big lo pusine litum koloni consequence hin pen bangke on dem lo lapusona aron lang no ke claim verja potsi labang so alang li tuma phana bangke non fire pipo lapen aron insai sit tege bangke ne li tuma bangke ington telo pusi nang li tum kat togo erata thengno lapen media thengno sitame ne li tum pen koloni consequence hin pen bangke pachini ponlo jongsi none prang jongsi labang so press meeting ne ini dead pen ke ther ke hap do lang pulutangte alang li tuma phanke koson li tum tang sai kasi rada tum nang tum pini media ke lang akorte injira tumanda lang non lapen ke pini labangso koloni constituency long dorsing rong hang mla lapen ke bjp im kangbra kiling lapen ke non bjp candidate omor singh tiso nanglitum nonamat prap jinpen labosona bang phua tuma phan nanglitum tong ke toiloma
madang te nang li tum tong labang so hukum kipilo labang so bang kena junang kokpo prab jin pen labang so reply bang nang pisrak nang pola pen labang so press meet pidet pen ba jong si kumane aphan ke ther ke hab dolang polong te nang li tum prab jin pen labang so sailang no lapuson jakong thurplu da bang ke nang li tum king ton non nang li tum arat nang li tum workers tum thanang ko si ni li tum media atheng no hin kado wera phan pachini